Watèe ka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geuturôn nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi ban geuturôn bak warong, tanyong, "Nyoe peue deh?" "Sikaméng bak." Oh, ma, ma. "Nyoe peue deh?" "Keurupuk muling." "Aduh, asam urat." "Nyoe peue deh?" "Kareng." "Oh, ma, gatai, alergi." "Nyoe peue?" "Udeueng wat." "Han keumah, kolesterol." "Nah, nyoe peue ta deh?" "Nyoe eungkôt muloh." "Oh, ma, han jeuet cit, asai ka keunong muloh cit ka ibeudôh laju gatai." "Nyoe peue ta neukalon, mulai sikaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kon manok kota, Pak." "Han jeuet laju lagèe that." "Manok gampông deh, oh, ma, kreueh that." "Deuh peue salah? Peue ta cit neupajoh nyan, tiang listrik ka curong." Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya sigoe, i Medan, i Medan, ipuet-puet keu saboh kota Medan. Dudoe ipeugah hinoe mangat pajoh bu nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap ban peuduek bu beuôk, geucok keurupuek sagai nyan, keurupuek nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timun, geucang-cang ngon gicak. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timun ngon boh tomat cang ngon gicak. Oh, enggak. Ikei bai beuet manok nyan kuah ambo. Teududoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timun ngon gicak pun meucé keunoe, ideh ya cah ulak barang, langsung pajoh teupeu lé gu. Ah, lé galak. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, sikaméng jeuet, that trek ka kupreh. Dudoe bai cawa-cawa hana lé sie bang, kuah mantong nyan, nyan ka boh tu. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, ma paih dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé én pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Leumpung. Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon ilakée balot ngon meuh ngon intan ngon peurmata, di Asiah cicak nyan. Ha, go nyan. Ka lagée iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bék ai peugah biasa, iboh pulsa mantong Teungku meugeurubung lam leumong gob igrup. Rupanya ini meutuah. Ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulée, kusiksa habis-habisan." Nyan keuh barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakée poh ék tateun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureueng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutab keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah deungon, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan ceurita. Bék eunteuk ka tanyong meunan. Peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Ya, meunan. Maka ureueng peugah ceurita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun. Tapi karena Asiah nyoe geumeulakée sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita nyoe na dua boh, dua boh versi ureueng ceurita. Meunoe ceurita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ah, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagée ureueng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteuôt lé Asiah, "Na lôn bang un." "Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh." Geuteuôt lé Asiah, "Juga." Rupanya teuk malam, watée beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kamai, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih keu saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan teuoh timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita kan meunan, meunoe lom. Nyan karab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam nunggu, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe Teungku, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that, cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet jihantom itong bèe wangi dum nan Teungku. Nyang keunan bak babah pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bèe wangi nyan Teungku. Hi, bèe wangi, ék lam idong, ék lam utak Teungku. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bèe pam meurubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jagai. Ban jagai peugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Malam teungoh lagèe nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bèe wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bèe tuboh peurumoh mangat Teungku, pansan lakoe. Ita nyoe kana keujadian Teungku nyang pansan tanyoe bèe peurumoh teuh kana. Hai na cit teuma tanyoe kon bèe wangi, roh bèe cung sagai nyang inong kita. Tiba bèe cung. Sebab meunoe sifeuet ureueng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, Teungku nyoe lakèe meu'ah kan. Nyoe watèe habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neuyue beudôh aneuk inong ilèe, nyang gadih-gadih neuyue teubiet awak nyan. Ijak ju awak nyan ikeue, peuseutôt likot. 3 mètè bèk toe that neudong. 3 mètè toe 4 mètè likot awak nyan. Ci neueu nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacôm. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan ci neuyue woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat keu bèe kuburan, ada ka ureueng keu leupah. Ah, meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe, di ureueng makanan nyan, alah, yang penting kana lakée. Wah, yang penting kana lakoe, tu budak lakoe ijak ulah, baru tu tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di até geude ureueng agam. Seutia inoe teuneuk teurumoh kiban. Bukai lé ho ka trok ceurita. Puwoe bak thot, meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi dicrup lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watèe geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah hék geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn tabalot. Geucok lé Amin Asiah, geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe, ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah that. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teungku trok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Kalon lé ma bidan lahé ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé ma bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lé ma bidan, "Han sép saboh tima, nyoe peuthat jai darah, nyoe ka jeubiet darah batée, di ateueh darah kayée lom." Mangkiban cit sanio beuh. Sanio tiram-tiram, teuma aneuk miet beuh kaca kuah lagi. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilée beu deungoe, bèk deungoe su musik ilée. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nyan, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat azan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah bumpu, oh. Nyoe bagah meutie, bagah beungéh teurayeuk, boh idong, ih, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah lé man, lagèe pisang goreng gaki dipheng. Pèp-pèp, ma bidan. Kau cukup bahaya tu. Peulom teungoh meuteumanoe teungoh pèp-pèp. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, pèh ilèe, pèh ilèe. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geumoe aju-aju tiek, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, Geuteumeung teugom lom, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, oh, bak geuneuk crông ié neukundeuk bak jaroe, bup yup moh lé. Asai kai preh yup moh. Itu gom biasa mi baplueng tu pada gok pageue keubah. Bukrok-krok mak bidan, alah, ilée man, aneuk tu hana lé, kai cok lé asai. Rupanya budak geukrok bak jeuneulah, geucok tu geupuwoe, aneuk miet geuteumanoe-teumanoe, rupanya. Hana meuteumanoe lé deungon paléh teumanoe mada geucok ju kulét bak Polindes geubah. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, na jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin muhun ôn akai. Iban nan mu cit deungon asai kah. Bukai deh, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, teulahé, ya meunan, lahé Nabi, ya ka. Na ureueng peugah meunan, dating keu nyang gadang, peugah lucu, iji pi deungoe ma. Kan geupeugah nyang nyan, nyan, macam tu punya, ci peugah kah, kah keunoe peugah. Kamoe peugah salah bak kah ma. Ya, ya, pelan. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah bèk-bèk seurak woe jumpa nyan, nyan geupeugah bak aneuk deungoe. Cit tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah bah. Dia peugah lucu, deungoe salah. Peugah, keu peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilong hana utoe lé, ci peugah kah. Ma. Dia kepala aku. Bukai deh. Ci deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, droe nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajom malaikat, hom geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeuet. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayeueng geuseunang até wab lahé na. Pakon ubé na mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Mayak mawe kon, tarék pukat ikon jih. Mampu buet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubé na binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe ta bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt kana. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak nyoe. Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugöt peungumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ié mandum, Muhammad ka lahé, ubé na eungkôt iteumeugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugöt peungumuman, hai lat batat kayèe batèe canggup gurèe cék angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Itanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meudua droe, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang seperti dua boh nyang hana sujud jih dah. Nyang ban lahé Nabi. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watée ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue ta mulia geutanyoe, Teungku? Nyan, sineuk mulia tanyoe. Ya, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watée di saát Nabi ka mulia, peue ta nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagée geutanyoe tajak keudeh u blang blah deh. Ban tajak bak dayah blang blah deh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah blang blah deh soe? Tu kan? Tu. Tu blang blah deh, tahoreumat keu tu. Watée ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuëk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuëk tu, tapeumulia cucoe tu. Watée ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, "Lôn nyoe syedara tu min ku." Ganyang-ganyang payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan. Sidroe ureuëng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Watée geujak tu Abu Kuta Krueng rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan silop-silop Abu, jimeucok meutamong u dalam. Silop-silop swallow geupakée, tapi silop swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana tapeumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadoh. Siat gadoh. Hai, beudôh-beudôh pih silop swallow nyang sabe-sabe gadoh. Tawoe u rumoh sithat uroe di tabloe tatuléh lom bak silop swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadoh. Hai, meunan teumike, Teungku. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi 11, tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Ya, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia lumbôi. Polpen 5000 sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Palo Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Ban sab geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok, lheueh tatuléh sab, tapulang polpen kon ta keu Abu, nyang pat Abu. Ya, ban tapulang polpen nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku 25.000 bloe, tapulang, huh, cok pulang Pak, hi tadi. Hai cit mulia. Tupi nyang na bak ulée, Teungku, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyoe? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet, bukan 4 meter dang tawé dikeue tupi nyang meunoe. Lagée ureuëng leubeh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi, Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyang bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée, khop tiga ngon tupi. Puang mi lentak icok tupi, hi, lawan Teungku, ma, lawan tupi ke ai. Nah, supaya meunan geubai Tuhan. Teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureuëng inong cit ka mulia geubai Tuhan. Sini mita ngon beumulia. Droe-droe leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon beuh sidroe ureuëng inong aneh. Meusti mandum teupeugah nyambong, mandum teuk saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu, Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sini mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusti lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju Teungku, ci neukalon, beusaboh han nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah Kuta Takheun. Ibu pimpinan Kuta Takheun. Umi, keu hana nyambung. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureueng waled. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureueng abu, abi. Tapi keu peurumoh ihôi ummi. Peue ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu ibu. Maka watèe itanyong lé ureueng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureueng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan cit kalon, beda. Barô mulia sidroe ureueng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu, karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureueng ummi, ka mulia droe. Tapi ci neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Eh, cocok? Ha, cocok. Meunyoe meunan, meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureueng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia teuk ureueng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureueng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureueng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia teuk nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureueng mulia. Umat Nabi Muhammad umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe, cit deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe tawoe. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugöt bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugöt bak awai? Rupanya geupeugöt tanyoe bak akhé, teungku cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana tadeungoe na umat. Nabi Idris hana tadeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Ah, umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka? Hana tatanyong lé, ka meujuta-juta thon ka nyan. Ah, tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe geutanyoe man rabbuka wa man nabiyuka, han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuteumeupok, bam lé geupoh geutanyoe lé man rabbuka, han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabé-sabé. Aci neubayang teuk meuploh juta thon sampai keu malam nyoe umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong tatinggai lam geuleumô. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takeng-keng keudroe. Cit mantong lalè ngon Facebook keudroe, cit tanyoe lalè takeng-keng keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok, igoe peutat jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugöt tanyoe akhé bèk trép lam ku. Ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meurumpok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meurumpok Abdul Somad, ulôn pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun buat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah di samping meuseujid jih di kuéh. Ngon awak GAM éh odeh. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto ka poh 3 malam meusaboh moto tan karena karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku bèk inan ya, buya ta éh keudè Teungku. Pakat éh di balè na beuneuh." Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Iya seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu peulak tu roh teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuh akhé. Lomba peuduek lhèe malam, bak terakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meurumpok piala nyang terakhir. Ya, neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara lembu ita dudoe ibi lembu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok trép hék nyang preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dah ka awak gampông dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugöt lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugöt geutanyoe akhé, bèk trép lam saboh, cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugöt umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na Teungku Imum lheueh baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Al-Fatihah. Bom reubah. Innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok ju pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai nyoe kok muda nyoe, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gèt-gèt Teungku barah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Kapai nyoe? Arifin Ilham, neu kop keu hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh pesantren geubi raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gèt, udép lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha? Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu nyang sai kapah, ka gèt, nyang bagah geucok pulang itu, ha? Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gèt. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk lôn peugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyoe. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan bunoe teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapat nyoe rahsia. Hana trép cit umu nyoe. Kadang-kadang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Droen cit galak that. Peugah Abdul Latif lé pun. Kalau Abdul Latif mungkin ke Abdul Wahid cit brok até droen. Tukai lé. Nyang peue roh di até nyang nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan ni. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukup ni. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen dia. Lam 12 buleuen ka sibuleuen dalam ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ada nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh. Lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe salah. Jak wajib seumeu udép sigoe. Tiga ka glah wajéb, ka abéh urusan nyoe. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na meunyoe na troh watèe troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok bèk awak gadai ibadat nyoe. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe u akhirat, syeuruga idéh abadan abadi, beu-abéh, abéh-abéh idéh. Beu-le that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Seudangkan ibadat nyan, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangka ini tuboh peureulèe udép beuseunang beutrép, mungken? Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad nyoe, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan nyoe, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté treun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe nyoe amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that beu-le amalan gobnyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah beubèk putôh amalan nyan tu. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe nyan. Lheueh jak pidato, peugöt balè lom, peugöt balè beuna seumeubeuet ureueng, lheueh seumeubeuet ureueng, rupanya ureueng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watèe ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambông-sambông. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureueng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureueng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap, gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, bicara ngon akai tu. Bicara ngon akai nyan, geutak meupolitik udép tu. Peureulèe keuneuk éh-éh lam kubu, beutransfer lé kau. Kau kirim pahala keu gobnyan. Ha, kilok ka lheueh seumiké meunoe tu. Ureueng peugöt pesantren carông tu. Watèe maté gobnyan, mantong meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan éh keudroe keu lam kubu, ata gob kirim-kirim nyan. Meumadang nyan ka udép. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugöt dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, lôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udép nyoe. That nyoe lôn seumayang nan depan, inai Krueng Mané, lôn woe i Trienggadeng. Beuklam bak dayah i Trienggadeng idéh. Lôn woe lôn piôh teuk inai Krueng Mané, lôn kalon bak musala nyan. Bak musala Krueng Mané tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureueng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureueng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka jiteubiet ureueng barô jeuet lôn, sabab musala ubit peugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureueng po galon nyoe. Rupanya reukut jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iék, itoh iék gob hinan-hinan, peutroh hajat gob. Na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureueng rhah ék, ureueng rhah ié, ureueng manoe, ureueng seumayang, kub jai pahala ureueng peugöt galon. Nyang keujeuet ilôn lôn lakèe bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka han ék lôn peugöt dayah, beu ék lôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe kareuna na gurèe tanyoe Teungku Sopian droeneuh inoe. Nyoe keuh saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iék ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk iya, inan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang? Han, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet? Tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagèe 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man padum seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagèe 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Ma meunyoe roh tideh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000, Teungku. Ya, Tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Meunyoe roh Madinah meupeuet uroe taseumayang meu-30 goe inan. Peue jai ka pahala. Teudawa keunoe u bungkah idéh lé gob hantom neuseumayang sunat goe droeneuh. Tajaweueb ilôn kana taidéh ka hong ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam, ék neupeubuet sitiep malam. Ha, kan? 70 rakaat paék tamubuet teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum nyang neuheun talakèe geulawa teungku imum. Boh meusi teungku imum meunoe ék neumubuet droeneuh. Nyang meusi contoh, nyang 20 rakaat teungku imum teugeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih raka'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Meukaté tamong nin. Allah, Allah. Ka lagèe buet Thailand, buet Thailand dari buet bukai nyan. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayun, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku imum padum tarawèh malam nyoe, cit meurah beupak?" Beutôi teungku imum, "20 geuh beurokon." Neuweuek teungku imum, "Ha, bèk." Salah-salah teungku imum lakèe geulawa lam gun. Bèk na mubuet lam gun, minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh, poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawèh. Hai ék kan? Nah, ni kalian. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, "Ku ha ék dan nan geupeugah laén Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat." Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab, soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geuba, peue ba. Na kitab hana roh geuba, aneuk nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, buku teumé buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk deungoe keudroe keudroe nyan. Nyoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon deungoe teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang deungoe. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumé buku, hana buku teungku hanjeuet kutuléh, neumé bantai. Cok bantai that lam geunapiek tu, "Assalamualaikum, Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Tanyong Teungku putai, "Leuyak beuet Teungku, meutuah lai Teungku, hai cukôp leumoh, lôn uroe nyoe lôn goh di blang, bu cukôp tanyoe cukôp, hai lôn." Ban lôn pike that-that, lôn jak, tapi hom lôn karak, jih that teungoh-teungoh, that lakèe meu'ah Teungku kadang teungoh, lôn maka lôn ba bantai, gèt ka tagoe duek. Aduh, ka tagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet, tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Ka tagoe ju keudroe teuh. Nah, ureueng ka deungoe lagèe nyan, ilôn kan pernah kamoe kan, meunoe kue tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya kue tuan. Nyan saudara meukeut jai saudara nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bagalon. Nah, bak simalam Teungku hai tem deungoe lôn jamok lôn that-that. Lôn peudong moto-moto mulai éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon kana gipah-gipah angén nah. Lôn kalon ka ramé ureueng éh di dalam. Mulai éh tu rupanya na ureueng kok tumbom saboh inong geuéh. Oh my ya Allah, dah. Ulôn deungoe tu nyan, simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam meusén kurnia teungoh. Simalam beungoh hana deungoe. Kira lôn duek nyang ka teungoh lôn jaga sampoe beungoh lôn preh suboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan kamoe thon lagèe nyan. Di peurumoh tu lagèe bak knalpot Honda tu. Ucok hana geuteu'oh lé peurumoh, ben baju lok lé bang. Bukan, bukan tu cerita. Ya. Weh, mana? Oh, ka trok ya. Kan na dua lé. Apa lôn keunan dua lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nibak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribèe. Tapi 100 ribèe nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad. Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jikok aneh cit. Doa kaya na, hék ka apa, hék cit kaya. Dah doa kaya, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai Yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah." Al-Fatihah. Bang geuteun di meulasah ka gadôh bilop. Dua rumoh ka gadôh icangén. Geujeungeuk lam geureupoh manok, peuet boh maté. Heh, teuka gula, la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien nanggroe nan deungon. Kon gasien Nabi tanyoe han geutueng kaya. Teukeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju keudeh Muhammad, keu ka hana yum donya nyoe, kupeugét donya nyoe siwah na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, geutanyoe teutatong han geubi. Geutanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukuboh-kuboh ya bah, gasien muteng peneng. Rupanya doa meunoe, ka lôn nyoe ka panyang. Doa teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Meusé hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Begitu ujeuen, ya Allah, cukôp sungguh ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, dan teuleue-teuleue keudroe. Rupanya na meusitingoh jeuem geurudong geulanteue. Brom, kilat tiga brum ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun kana. Ya, berarti doa mustajabah geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah teungku, beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Ha, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe hana jiba bak meudoa bak Tuhan lakée ju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng, Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan, walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb jamplé ubeut dua aneuk, beugeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, jamplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb jamplé ubeut, ya Allah." Tantang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu tantang hana cocok, alah jamplé ubeut dua aneuk, pi peugah bak Tuhan. Kon peugah ju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, anakku, bah Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Tak meuejek, paku." Nyan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu tabloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keu na lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, tu lé sapeue hana lé, tak tamah lakoe lôn, ya Allah." Ha, lapor bak Tuhan, Allah kok galak keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe teungku hamé taeu ngon galak meulakée. Ya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng jukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Taeu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, roh tabeuet boh thon, kok, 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 ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ka lakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya. Meulakée ju Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe rot talakée, lheueh talakée geubri laju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya lagée haba bunoe. Ya Allah, beukaya, beukaya. Sidroe gadôh. Itangen gadôh. Manok maté, heh, teukhém geuh. Sikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien baju-baju teukhém geuh kan. Rupanya bak teukhém nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geupeu ju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keuneuk kheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Keuneuk kheun nyan. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan, nyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa. "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah teungku kamoe beuseulamat iman. Aneuëk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuëk nyang saleh, ya Allah. Ukeue lôn jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet udah?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kutroe meujungkat aki ku langét, trok ka teupeue droe." Bék sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureuëng kheun, "Oh, bék meunan lah teungku, bék peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah, kamoe teuga that meudeh, meukalon Teungku Sopian pih ka diet habéh. Untông jakrong geuh, padang geuh di luwa cit nyang hana pakai teuh geuh, meunan peue dapeuet. Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana peue dek, ulôn pun lakée meu'ah dek watée keunoe. Dakwah nyan keu ulôn. Hebat kamoe keunoe, ateueh dakwah jeuet keu, hebat nyan jeuet keu, subhanallah dakwah, ateueh dakwah nyan daripada ureueng. Ilôn hana keumeundeungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan lé, bukan ka trok jeuet ta. Meunyoe meunan meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom sineuk bék uteuk, bék uteuk nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bék meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah, meukoh that doa. Ahli nyan bék meuatô that Tuhan nyan pih bék. Nan doa. Nan doa meukoh that doa. Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana upah lé teupeue bak droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, buah madam. Al-Fatihah. Anjir. Anjir, meudoa meunan. Teupeugah hana upah lé, ya Allah, kan teupeue mandum, buah madam. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulée peugah. Oh, peureulée panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana," neupeupanyang umu kamoe. Oh, geuseuhat tuboh, "wa sahih ajsadana," geuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, "wa nawwir qulubana." Oh, beuseulamat iman, "sabbit imanana," ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulée aneuëk nyang saleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée lakoe-lakoe beugét, peurumoh-peurumoh beugét, ban saboh rumoh beugét. "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina," zuriet, cuco-cuco kamoe, "qurratan a'yun," nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulée beukaya, "Allahumma ya Ghani ya Hamid." Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana upah lé, ya Allah, ka hana peue mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Ari nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. That meuatô Tuhan meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan na meutuwong. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, meunyoe kayée seumaram sikang geutueng ju. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutueng jih kan. Nyan jih kan ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutueng jih kan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Tu banyak ya tu. Hana payah halo that. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet ya. Putéh, tari, salihah ka jeuet. Bék atô that. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléng, bulée keuneng, ya Allah, lagée seumut beuriréng, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Neubi Allah tumét beulagée boh manok gampông, ban meureumpok ka lagée boh iték angsa. Meudoa. Ucap gato doa. Lakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Aja ya, ganteng, saleh, apa ni? Lain bukan prank. Ya kan, tamah. "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe cungang, idong beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulée keuneng beuteubai, misée beulagée iku tupée." Trok bak nyan gato doang. Trok lagée tu lagée kaya-kaya lema tu. Bukan deh. Kamoe tulông kon hanjeuet meulakée, tapi bék meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, na deungoe nyoe deh. Ka, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bék panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watée sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, "Prit, pinggir, Pak. Selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang. Mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan, ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu meunyoe malam." Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot. Meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 peuék lam moto jak di eta. Ini apa? Meunyoe bleu taba kofor, geutat jai, geutat trik, pereksa. Ini apa, Pak? I buka kofor, boleh buka, tanyoe dan teuta na gunci. Ityoe ka teuikat tah-tah dan neujak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku icuet bajée-bajée. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku luweue kolor ngon bajée kutang, pane jak peuduek i watée. I peulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa keurôh itarek i dua kolor nyang ka beukah punggong nyan. Ka hen tikhem di nan, ka dudoe peulisi-peulisi tikhem. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat. Nyan Honda i sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugula. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok jadi nyalip mah, ya, naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le teumayang, nyang le teumayang ka ureueng kaya. Teumayang bak ureueng kaya na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Usul ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peujeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot teungoh lôn uroe bot, na moto beko lôn uroe nyan, moto jak bak jalan, perusahaan, keudè macam sibok le that keutinggalan tinggai seumayang. Beuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, na puasa. Beutôi ureueng kaya hanjeuet lôn theun deuk, malaikat asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn. Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, na boh jakeuet tuwoe. Lôn pike ureueng jak u blang, dah boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, na jak beuet, ureueng kaya hana teumeung jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumeung, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, na jak tanoh suci. Ka tuwoe lôn kôb jai ureueng kaya-kaya, toko geumeudingkat, hana teumeung jak u tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar. Rupanya na macam-macam le that tadi. Bak geutanyong bak ureueng kaya, bak ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureueng gasien. Di sini kalian bak geutanyong na seumayang. Tanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibok, hana sibok teupeu lom. Ilôn bot hana. Moto beko bukan, moto jak bak jalan ha. Moto pribadi ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote putrek kali ubloe lé aneuk miet, hana ubloe. Na keudua tanyong ureueng lhèe reutôh limong ploh peugah pane péng. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka lôn peugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Ikama malaikat kan? Seumayang nyan, di seumayang mugrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, peurintah Isya, linga linca, ada pajoh-pajoh buan, seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, Kemudian malaikat hana nonton TV. Hana TV pun dah nonton. Nyan kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak u sinetron. Malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kurusi, aki kuto malam kukuek kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamera. Bereh keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, na puasa. Beutôi lé ureueng gasien, sabe-sabe lôn puasa malaikat. Man peujeuet sabe-sabe, hana peue pajoh. Hana peue pajoh. Puasa, puasa keunoe. Na jak beuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh nyan. Jak, jak, na lé, oh, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam nyan kan. Ilôn aneuk miet limong. Dikira keudroe malaikat, balon 20 ribèe saboh. Nyang balon, balon jeuet popo nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan ka 100. Ka 100 ribèe malaikat keu gata tabloe breueh saboh kak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breueh keu gadah angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, mupeuk uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, habéh-habéh ma pajoh mubuet hana lôn jak. Ngon bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi na, deungoe-deungoe surah po na. Teuk na lé ureueng nyang intat beuet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding ngon beulukat. Tambah darah teuh kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, sie lé kameng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh. Ya, ureueng kan bruk raya wah. Ya, kabur saboh bruk pajoh nyang keunan tambah darah. Darah tu rakon cit 80, gula pajoh di kameng suap, baru 120. Nyang ketiga, 120, gua rumoh, pajoh boh iték masin, bak that lam idang lebat 80. Tambah darah nya. Cuma itu ureueng-ureueng nyang na sen pane rani, ibak bak khauri di kameng, tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udah nyang lemah darah. Kita tensi darah, ieu suap, 160 je. Ikeu lé awak rumoh sakét nyoe, Pak, payah neujép ôn sôk, Pak. Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajép ôn sôk. Dudoe sat tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, oh hai patéh payah han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot, ék leumo lôn blender. Ha. Itanyong hék taputeuk, di ureueng gasien geupeuék leumo keu ticon tiga ngon si kameng gob kan. Ya, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ada ureueng gasien tu bèk geunyang lam mengejek dak ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh keu ureueng gasien lé Allah Taala. Nyan geuh bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang, nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na jak gaban nyan seunang, tapi kebanyakan ureueng Cina ureueng kaya geuh, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto suap bak Saudi kan, bak pesta bak idang moto. Siap idang moto. Cina kalon lagèe lam filem geuh, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krit, buka pintu. Tapreh gitu. Nyan teungoh jiôh nyan treng-treng. Rupanya deng, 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 tungkat lé itu nyang lhèe boh aki nyan. Saya tungkat nyan, la ilaha illallah, pun robot di dalam dia. Teududoe di teudukat baru meuculok aki sipatu bebek, oh, dia teng, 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 sipatu jak ni. Kapreh, ban teuh bang geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gaséh nunggu ngat RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh mungkin, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan saya ureueng gaséh. Ureueng kaya, teugeujak bak warong, sapeue nyoe baju sayang demi Allah. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, sika geupeukureueng keujadian, geupeusakét keu teuma-teuma nyan. Teuka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah meudui dalam, tapi bang geutreun bak warong, teuka nyoe peue deh, sikameng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat han keumah, kolesterol. Meunyoe peue ta deh nyongkot muloh, umah jih cit, asai ka keunong muloh cit kai beudôh laju gatai. Nyoe peue ta neukalon mulai sikameng, nyoe manok, manok gampông deh, kon manok kota apa, hanjeuet baju lipée that. Manok gampông deh, umah kreueh that. Deungpeue salah, peue ta cit neupanyong nyan, tiang listrik ka curong. Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya sigoe, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah inoe mangat pajoh bu nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap bang peuduek bu BO, geucok keureupuk sagai nyan keureupuk nyan geuyue goreng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon gicak. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timon ngon boh tomat, cang ngon gicak. Oh, ya. Ikei bai beuet manok nyan juga hambo. Teududoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timon ngon gicak, peue meucé keunoe, ideh ya cah ulak barang, ha, pajoh sapeue lé gu. Ah, lé galak. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kameng jeuet, that trek ka kupreh tu. Dudoe bai cawa-cawa hana lé sie bang, kuah mantong nyan, nyan kabon tu. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, ma paih dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé én pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Lumpur. Ka hana susah dah ureueng tu. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet di ureueng kaya, dumpeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe bak nyang na puasa. Ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibat dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe, ka na lhèe macam, ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, utang keudéh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien keuneuk bayar. Jakeuet, jakeuet keuneuk. Bang nyang na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyang lewat nyoe hana peusapat di keudroe, seulama meuninggai nyoe sidin lewat nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe kami. Meunyoe meunan bak jakeuet pian nyan tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le hareuta ban ka na, ka trok nisab baru wajéb ya. Ini agak meublang teutan keudè dan kutang jakeuet mah. Ka kapreh pertanyaan tu, Bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Itu oleh ureueng gasien. Lôn malaikat nyang buah baroe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah minta awam keu jak tanoh jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, ka linto sidon. Ka buet di lam moto, lé ka péng, tu 50 jak awam, na péng nyang beureuloh. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka? Silakan. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban keuneuk peubuet desya umu paneuk? Na rencana keuneuk beuzina 100 thon umu 25 ka meuninggai. Anu, keuneuk that hikmah nyang tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sangkira kaya nyoe pun Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn. Ka geujok ju Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, Tuhanku, lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keubah peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takheun hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakèe bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudép lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah, ngon bak uroe kiamat, masakin, sapat ngon ureueng gasien-gasien." Nyan Nabi geulakèe beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakèe beugasien. Nah, nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering doa, "Ya Allah, neupeuudép lôn beugasien." Nyan doa nyan Teungku, hong ku imum, bèk na baca-baca nyan. Doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lewat nyan lakèe poh ni. Meusti meulatang ku imum doa nyan geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang ku bunoe, muta ramai aneuk miet muda nyang mote peureté retak wayang untuk baca nyang teunaga mandum. Aneuk miet meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, meunoe ku imum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Itu peue makna lé awak nyan? Allahumma ahyina miskinan, neupeuudép beugasien. Itu lé awak nyan likot. Ku imum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meumita péng uroe malam tutoe lebo-lebo lakèe beugasien droeneuh. Nyoe éh neuduek ku imum neuduek, hana duek neutron lé. Tapi ci doa tabalek, bèk gasien talakèe, beukaya. Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya. Itu peue lé awak nyan likot itu, amin, amin, amin. Ya kan? Nah, tapi Nabi ni geulakèe beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa ni. Dalam na manusia lagèe Nabi Muhammad, watèe meuninggai geujak malaikat maut geulakèe idin geutarek nyoe na. Na ureueng lagèe. Na, malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Geu-eu Nabi tu malaikat maut pulang sang lagèe putôh tuleueng meutat-tat Nabi Muhammad nyoe saat nyoe beudoh bulèe lagèe. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malaikat maut, ya Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue peubuet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureueng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt." Abéh geuceurita malaikat maut. "Nyoe keuh lôn malaikat maut, malaikat Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue na pakat malaikat maut?" "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun eu lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn lé Allah." Na ureueng lagèe nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagèe nyan geujak malaikat maut geulakèe idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakèe idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakèe idin? Nan tuka? Hana geulakèe Teungku, sabab adak geulakèe pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakèe pun lakèe macam hana soe bi. Soe nyang ka bi Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakèe, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakèe idin. Eh, Nabi. Keuneuk meunoe contoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh pula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Usul lé Bu SD, bèk macam-macam malaikat maut. Lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék dah peurunoe malaikat maut. Dia peugah satu tambah satu 2 minggu. Kujra lôn malaikat maut, lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak ilôn bak geulasa nyoe hana pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe kainoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, kujra lôn malaikat maut. Ka jak curhat bak malaikat maut. Usul malaikat maut, hai Bu SD, bèk panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn. Usul lé Bu SD, bak SMP lah neujak. Kemudian malaikat maut geujak bak guru SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe lôn cok nyawöng droeneuh, na idin." Usul lé Bu SMP, bèk macam-macam malaikat maut. Ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awak nyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awak nyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh Oh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tujoh kawan nyan tukak wé lôn cok ulôn. Hai man, hai bu SMP, bèk panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, hana idin malaikat maut. Nyoe hana idin, ho lôn jak, bak SMA lôn jak. Geubeudôh malaikat maut jak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah pih jaweueb, hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neuk cok nyawöng kamoe nyoe reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2. Nyang ka tamat S2 pih peugah, hai kamoe ka lheueh meucok, nyoe reuncana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutroh até neuk cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe meugalam meuteumé rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô S2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe. Geutanyong malaikat maut, mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyawöng. Ho kujak lôn kheun malaikat maut. Jaweueb lé awak S2, keudeh lah, bak dayah neujak, ma geuh bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut bak dayah neujak. Rupanya dayah-dayah barô-barô di lagèe nyoe, bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku kalau rot keu abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku." Beutôi Teungku nyan. Kamoe dayah barô mantong malaikat. Barô mantong takrib, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balèe-balèe barô peudong. Mantong até neuk cok nyawöng nyoe barô. Kamoe hana trok meusithon filem nyoe. Seuôt lé malaikat maut, meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku ma ho lôn jak, karena nyoe dayah barô, itu dia bak yah jih, jih ka 7 thon keuneuk jak. Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb, ka lôn jak bak dayah jih, jih ipeugah keunoe yue jak droeneuh ka treb bacut." Beutôi Teungku nyan, kamoe meusalah teungoh bangon. Ha, galom boh keramik. Nyang keuh uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe igom, nyang keuh hana tatu'oh lom janji awak nyan. Keuh kamoe ka peugah laju nyoe. Teuma, malam baroe kan baroe, kitab Mahli nyoe, ipak, bulukak ka kreueh meunyoe kulah ipak. Man troh até neuk cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk kai hap Teungku kah, keu keu lom. Kah. Rupanya meunyoe bagian nyan, beutôi Teungku nyan, kamoe barô 5 thon bak dayah jih lah neujak, Teungku jih sakét keu nyan, ka treb, ka stroke keu nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak Teungku nyan jak, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Ma peue reuncana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah Teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh Teungku nyan geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét uthèn ka. Ka mangat badan lôn. Ibu seutrok ka hana ka puléh lôn, uroe nyawa. Mau cit lôn jak, ikut deh bak dayah jih, lôn jak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak keu dayah nyan, nyan keu Teungku nyan cukôp tuha nyang keu nyan Teungku nyan nyang na geuakai. Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe droeneuh? Lôn malaikat maut. Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu, geuseuôt lé Abu nyan, lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Jadi lôn eu HP, peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min, nun, wé, ha, tinggai bak salamun. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét, ban saboh tuboh lôn hana, lôn cit ka papa putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na, hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah. Rupanya watèe geuneuk cok na mi, sampoe geuseuôt lé mi malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet golom kawét. Geuseuôt teuk lé malaikat maut, "Mi hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak." Nyang ijak keunoe soe? Dayah Bladeh, daripada dayah soe. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwèt-wèt, meusaboh nyawöng geucok. Nyan, nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe. Ah, kelebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad teungku geupeugah-gasien, bèk panyang pertanyaan di akhirat. Peue lom kelebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya kelebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulop lam nuraka, geupeuteubiet lé Tuhan. Ka lop lam nuraka na teubiet. Meusti contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh peulop lam syeuruga, peulop lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, jak saweue tanyoe kan. Meusti dak sadar teungoh geuduek-duek ngon geutanyoe, teungoh meukhém-khém ngon geutanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watée buleuen Maulud kamoe peugét Maulud, kamoe peugét dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubi saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureuëng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai awak keudè bungkah nyang pat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem?" "Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka." Geutanyong Nabi Muhammad, "Awak keudè bungkah na lam nuraka?" "Rab sikhan gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Ya, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah guru keudeh." Ban geudeungoe lé Nabi Teungku nyang geuplueng laju Nabi keudeh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureuëng nyang na beuôt theh basa Aceh, ubeuet that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah di lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukeukal. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuplueng laju keudeh geukheun bak ureuëng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka. "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka, bagah kabuka." Krum, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, u luwa nyoe teubiet su'um that-that. Hai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet hum, hum apui. Bèk kalon Nabi Muhammad, ya tren apui, u yup itreun. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Ya, ni teuieu Nabi Muhammad iplueng apui. Tetrok tanyoe Teungku apui yup teungoh watèe. Kau tamong bang, that treb ka kupren. Engkeu lah apui nuraka, tamong rukok entah bangkeh na dalam. Ha? Rupanya teuieu Nabi Muhammad ya tren apui u yup iplueng, bang ka abéh iplueng apui ka teutiek-tiek ureuëng dong. Nah, ureuëng nyang tutong nyan, engkai piôh apui nyang ka seungab nyoe. Nyan keuh meurumpok Nabi keudè, Nabi sambong. Keudè buka, peusi. Man peubuet keunoe, man bèk nyang peubuet keunoe, ya Rasulullah. Agak apa nyan kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugah jui. Pakat tujoh lapan meusambong. Nama nyang hantom seumayang teuka. Meulasah ukuran ka bak binéh peuti peugah. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt bang ni. Macam apa ni? Agak apa ni? Nyan nam ureueng meunan Isya, meunan-meunan lah udép kamoe, agak. Dayah bak binéh punggong, kan ada teuma gadoh tajak u laôt tapi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, oh ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugah dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh ya Rasulullah. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok ngon geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulhok dalam syuruga. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, ka iman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusti umat Nabi Nuh Teungku ka keu lam nuraka nyoe, grok-grok cen-cen. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Oh, hase cara meudoa. Nyoe lé apui ka cok, meulang ié jeumeuh laju kucok." Hai umat Nabi Nuh, lam ié maté dong kan? Watèe ié raya, lam ié laju kucok, lé apui ka cok, ka lagèe ma. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, ko sakét, oh, ko sakét." Pakon na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka geutanyoe, iman bèk gadôh, ubeue cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Teungku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Teukeudi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Teungku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Cuma, ya Allah, neupeuampon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuampon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuampon desya mandum, ya Allah. Beuampôn dosa tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak meuson, ya Allah. Neupeuampôn mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubeuet jaroe udeb, Ahli Sunnah wal Jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe, tameudoa mudah-mudahan beugeutueng, ya Allah. Nyang jeuet beuet jaroe kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na Allah. Terima kasih sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.